цавар халкь авур, ваври мергьяметлуйрин кьилел регьимлу агъа тир. Халикьдин хатурдай жуван рикӀин мурад тир ктаб кхьинив эгечӀзава зун. Я Аллагь, хуьх вуна ви лукӀ Мамнун, рехъ ачуха адаз, лил чӀугу адалай. Ачухра адан фикирар, кьезилра адаз вичин зегьметар. Асари Дагъустан ктабда зи мурад Дагъустандин тарихникай тиртӀа, Диван аль-Мамнун ктаб им жуван уьмуьрдин рехъ я. Аллагьдиз шукур, Урусатдин лувак акатна, дагъустанвийриз савадлувилихъ рехъ ачух жеда. Зун кӀан жеди дакӀанз, 1870 лагьай йисарин бунтарин иштиракчи хьанай. А вахтара бахтсузвиле тунвай гьар са инсан куьмек кӀанз чуьллера, хуьрера гьатнавай. Гьа тӀурфанрик акатай бахтсуз инсанар къени гьич зи рикӀяй акъатзавач. Яраб, на вуч лугьузватӀа, язух дишегьли? Идаз исер янва абдал кӀандатӀа хьурай. Идазни вичин дердер авай хьтинди. Я хала. Вун заз рахазвай урус? Зи мегьерал тарихиз кӀанзавани вазни? А? Ахладна. Аллагь! Им жуван гел итимир. Гила мад вурадай тӀвар юкъуз. Сифтени-сифте вун акатда урус. Гявур я лугьуз катина, ката, ката, ката. Ви гъавурда вуж акьазвайди, язух дишегьли? Я хала, вахъ пӀул-югъ, хизанар, веледар авай тушни? Къарагъ, къарагъ, чухсагъул, ахладна. Къарагъ, къарагъ, чухсагъул, къарагъ. Жер акъваз. Руьгьдинбур гьикьванбур аватӀа, яраб. Гьикьванбур мад жедатӀа, яраб. дагъдай акъудиз. Гьабуруз хъша лугьуз зи бегьерар, хуьз! Чан зи балаяр, диде. Чан зи балаяр, диде. БалкӀан палахъ янва кьейила. Тадиз. Абур квай аскер. Тапшуругъ кьилиз акъудиз, жанаб Инаят. Асуназ. Туруш мал асуна, асуна вучиз. Сади гьалда чуьн хьухь. Чинеб рекьерай Дербентдиз агакьдатӀа килиг. Кат ина. Бес куьтягьдачни, жанаб Инаят? Агакьдач вун. Вун агакьда, вун къвезвани ваз? Дагълара тӀурфан къарагъ. Завай адан вилик пад кьаз жедач. Тади гьалда чинеб рекьерай Дербентдиз кат жеда килиг. РикӀивай лугьузвани, жанаб Инаят? Ваз рикӀивай. Ката, чуьнуьх хьухь. Квехъ къурбандар куьн хьурай. Ката, чуьнуьх хьухь. Я хала. Ахлад, ахлад, жувни чинеб са чкада, хавиляй чкада чуьнуьх хьухь. Зи бегьерар хьухь, я чан хва. Бегьерар вучиз? Бес Дербентдивай зиндандивай зи рухвайриз вуч тухуда? Абур гежелни мекьил ава гьана. Я хала, алат фин са чинеб чкада чуьнуьх хьухь. Алат, алат, абуру къагъудзава, алат. Я. Жув алат, хала, алат. Абуна зун тухуда? Я. Алат, хала, алат. Тади. Я Аллагь, шукур ваз, и са тахсир вучиз гунагьсузар вуна хьухь я. Гьей! Диде, гьей! Экъечӏ чи вилик наиб Гьасан! Э, чаз наибар герек авач! Гила чи кьил Руьквелви Агъабег я! Куь тӀалабунар ва истемишунар себеб яз за ханвилин везифаяр жуван хивез къачузва. Урусрихъ галаз чи алакъа амач. Гьавиляй за квез виридаз эвер гузва. Урусри чун тӀваралдини пишкешралди ацӀурзава. Абурун эхир эцигдай чӀав атанва. Сура диде атана эмирди чун урусриз чеб хъуьтӀуьниз мажбур жеда. Къази-Къумухда, Хаджал-Махида, Ахцегьрин къеледа урусар тергна, Гьажи Мегьамедан виле гьатнава. Вири мусурманар гъазаватдик экъечӀдай чӀав атанва. Жемятар, гъазаватдик экъечӀ лугьун регьят я. Амма эхир квел къведачни? Чна гьа тахсир жезвани? Урус пачагьлугъ къудратлу я. Ада чи кӀев атандани, туькӀвери кӀевни катзавайди. Урус пачагьлугъдин лувар кваз чи гьал-агьвални ацукьун къарагъун векил чӀехи я. Вуна хабар ата, вуна ибни матуш! Аквазва, лугьурай вичин гаф, лугьурай! Лугьурай кван вуч, гьи рекьяй физвайди ятӀа? Гьи рекьяй? Зун зи халкьдихъ галаз, халкьдин рекьяй маса рекье заз чидач, я чирни жедач, вучиз лагьайтӀа зазни чӀукьун чирвилер ва гъавурда авай гьакьуллу инсанар азабрик акатзава заз. Ва генани галачиз и дуьньядилай физ аквазва. Гьикьван динибаш ксар чпин макьсадрив агакь тийиз, лайихсузвилин мурадар гьикӀ кьилиз акъатзаватӀа зазни аквазва. Я, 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 Урусатдин Мектебар ва чаз кӀел кхьин чирда. Мектебра тарс къачуз илми йисалай йисуз гелин чирда. Чирвал пеше хьунухь мумкин я девлетар артухарда. Ил кьиле аваз гьахьвилериз, ялумариз рехъ ачухарда. Амма халкьар къал-къулни ква. Чпихъ сад тир фикир авач. Кьисасрикай Магърибдинни Машрикьдин гьич хийир авач. Беглер, ханар авачиз кеф-кефиятда халкь такваз. Йисан са пай гъуьрче тухуз, ам куьн тӀама-тӀама къугъваз. Абурун гьахъвал субутариз женни душманвилералди, урус халкьди буьгьтенни кам кутаз, акваз вилералди. Туш, туш, я теблигъар! Чи рехъ къазаватдин рехъ я. А рекьин чаз савадлу инсанар герекзава. Ша экечӀ халкьдин вилик. Дуьз лугьузва, Гьажи. Дуьз лугьузва. Къазаватдин рехъ, Гьажи. Къазаватдин рехъ ивияр галай рехъ я. А рекьиз ава бажагьат, аферин къачуз. За чидайди, инсандин тӀвар хкаждайбур, ада вичин халкьдин рекье ийизва регьимлу крар. Жуван регьимлу крар башламишин, жанаби. Алуд тахьайтӀа къуьнер авай чкӀунер халкьдин печерик. ТахьайтӀа вун гьа халкь печерик акатда гьа. Агьа. Жуван халкьдикай тавузвай кас, ам усал кас я, Гьажи. Алуд, алуд. Алуд. Вуна лагьанайди ваъ. Амма и халкьдин рекьелай элячӀиз къалурун патал. Алуд за чни. Аллагьу акбар! Гьуьрметлу жемятар! Гьажи Меккедин пак рекьера шад хабарар гваз хтанва чаз. Эхь, жемятар, хабарар лап шад жедайбур. Гьа и мукьварал Дагъустандай Истанбулдиз са ихтибарлу, нуфузлу кас агакьнава. Ам султанди лап шад жез кьабулна. Ада лагьана хьи, эгер Кавказдин мусурманар вири урус пачагьлугъдиз акси къарагъайтӀа, вичи абуруз агъзурралди тапанчаяр, туфенгар ва маса яракьар гуда. Адалайни гъейри, Дагъустандай катнавай маса лезгийри лагьана, къуй дагъустанвияр вири урус пачагьдихъ галаз гъулгъудик экечӀрай, Аллагьди нусрет гана, туьрквер гъалиб жеда, ахпа вири чаз куьмекдиз къведа. Яракьар гъанва, и Кьулан вацӀун патав кӀанзавайди гила гамишар, яцар, арабаяр я. Вач кисе, яракьар гъанва. Гьа, гьикӀ я? Авани квехъ гамишар, яцар? Эхь, ибурун мярекатар хьайитӀани, жемятар, пашман жеда куьн. Жугъра хабар, Сарифенди. Селдин хура къвезвай жедач, ваъ. Гавурар чи чилерал алудда вахт атанва. Вун Аллагьдин рекье авай кас я, Гьажи. Кябедин рекьер атӀанва муъмин. Къачуни жуван квез ахьтин залан гунагьар. Да халкьар, халкьар сад-садал гьалтда вун. Аллагь Таалади рехъ тагузвай крар. Вири гьа халкь авур Халикьдин гъиле ава. Аваристандилай Туркестандиз кьван къарагънавай мусурманриз Аллагьди нусрет гуда. Квезни, мусурманар, квезни, хуьруьнвияр. Тагьа вужар я, вужар я лагьай са гамишар кӀанзавайбур? Гьинай я абур? И пака абурун патахъай жавабни гузвай. За. Эгер куьне захъ ихтибарзаватӀа, Вач, гице, я цан гамишани кашди. Вини икӀ башламишда, Агъабегчи хан, чун адан аскерар я. Вири гъазаватдиз! Аллагьу акбар! Шумудан мал, шумудан кӀвал тулкӀуниз акъат хьана хьи, шумуд садан эгьли-аял, етим-есир гьат хьана хьи, кьиникь са затӀ туш хьи акьван, адалат чаз хьанва масан, аквазамач Мирзе Гьасан, им хупӀни суьгьбат хьана хьи, хуьд жафа я гьакъунин пад, хуьз алакьдай Гьажи Мурад, ви веледар хьунал жагьат, чи гуьгьуьлар кьатӀ хьана хьи. Урусатдин кӀеви зулум са къуз вичиз жеда къавум, стха, вуна ая фагьум, гьар садаз успат хьана хьи. Ших-бубади чӀугур азаб, рази хьанач улу арбаб, мус ахъвада и инкъилаб, им чаз къиямат хьана хьи. Абдулгьамид, илимдин гьуьл, туна чаз таснифар камил, Фирдавс женнет пата кьил аваз рекье гьат хьана хьи. Дустар, Къазанфер, Рамазан, Эминава квехъ эрзиман, диши, буьркьуь хьана заман, чи шадвилер кьатӀ хьана хьи. Вичин гележег такваз ва анламиш тийиз, гьа гьихьтин рекьерай хьайитӀани, масабурун гуьгъуьна гьатна физвай халкь буьркьуь я. Амма девирди лагьайтӀа, савадлувилихъ, азадвилихъ, савадсузвилихъни руьгьдин мичӀивилихъ хъсан гележег садани. Вун и кьве рекьин арада амукьнава, Гьасан. Ви кьил агъуз руьгьни перишан я. Таъсирлу мярекатар хьанвани, наиб Гьасан? РикӀер тарсудай мярекатар хьана. Жуван гардандал гьалкъа турдал шадвал ая. Зак садахъни квач. Акьул гьамир, наиб Гьасан, акьул гьамир. Тахсирар алцумзавайбур зунни вун туш. Заз месела Вун кьуна казармада ацукьайла ви буйругъ гана. Зун? Эхь, эхь, вун. Вуч патал? Зи месэла Урусат пачагьлугъдиз акси гьич са гаф кьван акъатдач. Я сакӀ я жеди. Амма за жуваз гайи тапшуругъ кьилиз акъудиз. Ва я, Наиб Гьасан, экечӀ. Куьре округда 1877 лагьай йисан бунтарин кьиле акъвазай къагьриман рухвайрикай сад вири СтӀалви Шейх буба, зи вахан итим тир. Хайи халкьдин уьмуьрда хьайи виридалайни чӀуру кар яз гьисабзавай и къалабулухрик кӀанзни-такӀанз иштирак авур завай лап мукьва кас Асмизавай чӀавуз Дербентдиз фена акъвазиз хьанач. Дербентда зун кьуна шегьердин казармада ацукьарнай. Са суд дуванни тахьана, дуьз йисни ирид вацра дустагъ чӀугуна кӀвализ ахъай хъувур заз йикъарикай са юкъуз Куьре округдин начальник Астагьурован кьилив эвернай. Салам алейкум, жанаби майор. Алейк салам, алейк салам. Да. Куьне ша лагьана зун атанва, жанаби Иван Моисеевич. Аквазва заз, аквазва. Куь юкъуз зун гзаф шад я, жанаби майор. Цук. Аллагь Таалади квез яргъал уьмуьр гурай, жанаби майор. Къуй куь кьиле ва Куьре округдин кьилени гьамиша муьтӀуьгъвилинни разивилин нурар куз хьурай. Гафарин чӀаларин устад я вун, гьелбетда. Зун акунал вун шад жеди. Амма завай вун шадардай са хабарни гуз жедач. Гьавиляй къенин гуьруьшдал зунни шад я лагьайтӀа, зи патай таб жеда Алкьвадарви Гьасан. Вакарани, жанаби майор. Чеб акуна шадвал гузвай инсанар зални гзаф халкьзавай. Ацукь, ацукь. Зунни гьабурукай я жал? Ваъ, жанаби майор. Куьне вуч лугьузва? Куь патай заз хъсанвилелай гъейри гьелелиг писвал акунвач. Вуна жагъурдани машмаш патай? Вуч? Машмаш патай? Машмаш патай. Ваъ, жанаби майор, за чи дугуни чӀулав пӀинияр бегенмиш. ЧӀулав пӀинияр захъ авач. Гьавиляй машмаш патар жагъун зи рикӀ алакьун чухвал тир. Абурни хьана кӀанзавай кӀвалахар я. Машгъултарни аваз хьана кӀанзавач. Ваз иниз вучиз эвер гана чизвани? Лагьайла чиз, муж, жанаби майор. Машмаш патар жагъуз эвернавач, гьелбетда. Машмаш патар хьиз ваз за гудай муштулух мегермиш. Ам ви рикӀиз тӀарвал гудай. Кайи кӀвалахар бес туш, жанаби Иван Моисеевич. За чидайвал кьейибур вири къачу. ЧкӀай чкайрал виринрал чӀуру кӀвал кьурва, а халкь бунтарин къарагъарай вири акси. Амма тупарин къукъурумрин манерни, хирер эхзавайбурун сусар, багърийрихъ шехьзавай дишегьлийрин шеларни къаргъишар япара рахаз ама. Са Куьредани ваъ, са Дагъустандани ваъ, вири Кавказда, буьтуьн пачагьлугъда. Эхь, жанаби майор, эхь. Са бязи кьил кьейила чубуру авур къурбишар яргъалди абурун гелер амукьда. Амма ина зи халкьдин тахсир авач. Абур чпин авамвиляй рекьелайди. Амма вун савадлу тир. Кьиле акъвазнавайбур вири. ГьакӀ хьайила абур вири жазаламишнавани? А бес вун хьтинбур? Зун хьтинбур? Зунни, жанаби майор, гьич са султанвални тавуна, дуьз са йис ирид вацран къене Дербентдин къазамат ацукьнава. Гьич са тахсирни квачиз. Има тӀимил? Ви тахсир захъ галаз икӀ терсиз рахуй. Зи вилик метӀерал акъвазда, мергьеметлувал тӀалаб тавуй. Ви пун чи халкьдин пад къени вуна кьадар тавуй. Ваз чизвани, шумуд Куьрев атанватӀа, Алкьвадарви Гьасана арзаяр гуз? Ваз журнал гъидани? Ваз ви мидяяр вучда чириз кӀанзавач? Вири Аллагьдин къадарар я, жанаби майор. Кьиле къведайди завайни вавай элкъуьриз жедач. Гьа, лагь, вучиз заз иниз эвернавайди ятӀа? Вун суьргуьнда, вун суьргуьнда ктӀидайдакай хабар гуз, ктӀидайдакай. Тифлисдай главнокомандующий генерал от инфантерии Михаил Николаевича фурман агакьнава. Ам Дагъустандин агьалийрин восстаниедин чӀавуз Урусият пачагьлугъдиз бегьемсуз къуллугъ авурвиляй, ихтибардай аватнавай бязи офицерарни ва эмирар суьргуьн авуниз талукьди я. ТамуцӀай кьурла, жанаби майор, кьурудахъ галаз цӀидни кудай адет. Амма вун наиб тир, гьукуматдин ихтибарлу векил. За жуван наибвал ийизвай, жанаби майор. Бес гьикӀ хьана вуна? Урусият пачагьлугъдиз аксивилин вилик пад кьунач. Вилик амаз кьванни хабар ганач. За? Гьа, Туьркиядинни Урусатдин арада хьайи дяведин себебни зи ятӀа? Къарси ватӀун патал урусрин кьушунар магълуб хьунин тахсирни зи хиве твазватӀа? Зун ви бейкефвилин гъавурда гьатзава, гьелбет. Амма чун инанмиш залал, ажугъ винел акъуднавай жемятдин вилик на ви гъуьнел алай чинер алудна кӀвачерик гада. Халкь къарагъун, жанаби майор, гьар са савадлу жагъи хьиз, зунни жуван инсанриз абурун ахмакьвилиз килигзава. Абурун авамди чеб абур буьркьуьзва. Амма куьне наибрини беглери вилик пад кьунач. Та чунни гилесуз алазмачир буьгьтенрик акатзава. Сивин пад пекер акатармишайтӀани чаз куьмек ийиз. Ам куь патахъай алай, жанаби майор? Жуван халкьдиз такьзавай кас ам усал. Завай кьаниз хьанач, я къеда кьутӀ ийиз жедач. Я Гьасан, я Гьасан, я Гьасан! Вуна халкьдин къайгъу чӀугваз, гьар кьвед лагьай къвезвайвал маса гузва. Эхирвилерикайни мидявилерикай садни за амин туш. Туш? ТуштӀа ма и кагъаз. И кагъаз галаз вун пуд йикъан муддатда Дербент шегьердин комендантдин патав фин мажбур я. Ма. Ма къачу. Сагърай. Сагърай, жанаби майор. Аллагьди кьадар хьайитӀа, Ахквадач. Хьурай ман Аллагь чи патал. Аллагь дуьньядин крарихъ галаз алакъада жарадмай я. Вири крар инсанривай, инсанривай. Гьинишкати инсандикай кьве чин ава, кьве мез ава. Азиятар, азабар гуз, ихтибарвал тежезава. Сабурлувал це заз мамнун, теселли кухтай и гьалда. Агалкьун жеч угърашди хьич. Им чӀур тежер къанун я. Шумуд йисар жеда гила чун тахт галачиз. Заз ахьтин уьмуьр кӀандач, диде. Зазни кӀандач. Чан бала, кьисмет гьахьтинди хьайила, чавай вучиз жеда, гьа? Ви дагъ гъурбат рекьелди тадач дидеди. Ви мехъерар хьана алатнамаз, жуван аяларни къачуна фида зун дахдин кьилив. Зи мехъерикай рахамир. Зун дах галачиз гъуьлуьз фидач. Фида, чан руш, фида. Диде! Гьа. Дах галачиз за газ сусанди гуьрвегьа жедач. Зун гъуьлуьз фидач! Фидач! Вуч? Акъваз! Диде! Секин, чан бала, секин. Секин, бала. Ам гьа физвай чкайра саламат хьурай, чунни галаз. Фейиди хьиз хквемирдан, бала. ГьикӀ хьайитӀани хкведа, бала. Вун секин хьуй, мехъерарни жедайди. Чан, секин. Исятда дах гьинава? Исятда, бала, яргъал рекьиз экъечӀдалди. Вичин стхаяр, ахваярни галаз бубайрин суьракьдал фена. Икьван фад югъ ачух жез, гила эгечӀзава. Эхь, чан бала, эхь. Рекьер яргъал тирвиляй, чан руш. Яраб шумуд югъ, йиф ада а рекьер акъуддатӀа. Хуьх, чан Аллагь, вуна ам а рекьера ви регьимдикай садрани санани атӀумир ам. Амин, я Аллагь. Саня! Да! Кече! Вун къарар, кече лагьана, чан бала, вун. Сагъ я, чан бала. АкӀ ятӀа, ктабар гъана? Алад фена, накь чна гьазурнавай ктабар авай, чан бала. Гьа ктабар, гьа ктабар куьчарарни, вири, вири рикӀелай къвез. ГьикӀ я, Салигьат, жезвани? Жезва, Гьасан, жезва. Дада, за къарандашарни гьазурна. Хъийида гьабур? Вач, чан, алад къарандашар вач, чан. Салигьат. Аялдин рикӀ перишан жезвай рикӀ я. Терда кьулухъди вири валай аслу я. Эй, Гьасан, за сефилвал агуд тавуна ам гьикӀ твада гьа? Дах авачиз вич ада гъуьлуьз фидач лугьузва, я Гьасан. Салигьат. Бергел вуч хтана? Бергел амани? А жегьил вахтара вуна гьакӀ лугьудай, а? Афиша, инша, чан бала. Ацукь тир патал. Ша, дах гъурбатда авай, квехъ авай. Амма мехъерар гуз кӀан, чан бала. Имияр, халуяр галаз. Амма мукьва-кьилияр, вири багъияр. Аслан хъсан хтандай, гьатман хъсан гада я, чан. Куьн санал бахтлу жеда, чан бала. Дах, заз вун галачиз гьахьайи бахтни кӀандач. Зун гъуьлуьз фидач вун галачиз. Пакагьан гьазур стха. Рекье гьатна вахт я. Эхь, эхь. Дустар кьван, душманар авай дуьнья я им. Зун суьргуьндин рекье гьатиз абуру такурай. Я чан бала, пакамач. Ине имияр патав ква. Агьмед стха михьи жеда. Шехьмир Афиса, вахъ шумуд стхават килиг. Зун ина, Абу Муслим Петербургда, Али Искендер Темирхан Шурада, шемир. Чир хьухь, Гьасан. Рушан мехъер хьана алатна мад. Зун аяларни ваз ви патав къвез рекье гьатдайди. Вуна алудай рекьерай чазни са затӀни жедач, Гьасан. Сагърай, зи азизбур, зи бахтибур. Аллагьди регьим хьурай куьнни, зунни. Сагърай. Сагърай. Хъсан хабарар гайитӀа, зал патав. Шехь. Вакай чални, дах! Вакай чални! Салигьат, вун Аллагьдал аманат хьурай. Аяларни вал, килиг аялриз. Гьелелиг. Чир хьухь. Зун гьикӀ ятӀа муьгъуьниз къведайди, Гьасан! Рагьумна за дуьньядин гьал, гила чи эхир хьана хьи, гила гьикӀда, эй мусурман, Дербентда зун Куьре округдин начальник Астаурова Вугай кагъаз кваз, шегьердин комендант Мадатован кьилив фейила, малум хьайивал, захъ галаз суьргуьндиз рекье твазвайбурун дестеда Кепер патан Табасарандай руьквелви штабс-капитан Агъабег, Къайтардай чумливи Абдужалилбег, Самурдин округдай хуьруьгви поручик Абдуллабег, рутулви прапорщик Гьасан-Ханбег, Куьре округдай Зугьраба хуьруьнви Нуьгьбег авай. Суьргуьндиз акъудзавайбур ина Аштархандиз фидай пароходдал вилаз 27 юкъуз амукьнай. Эхирни пароход атанай. Им 1872 лагьай йисан 10 лагьай апрелдин югъ тир. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Я сад Аллагь! И дуьнья зун кьван мад вужди яхъ я? Вири крар кересеба яз, зун зиндандин эгьли я. Эй, ви эверизни гьайвун, Гьасан эфенди. Чи арзаяр, чи тӀалабунар пачагьди кьабулна авуна. Ингье, Дербентдин къейддин цлан кӀеле ацукьна 27 югъ я. Чун садазни герек амач. Эхь, Нуьгьбег, эхь. Пачагь чалай яргъа ава. Гьавиляй зи умуд Аллагьдик ква. Чилер, цавар халкьур Халикьди умудсуз гурай кьван садани я. Эхь, Гьасан эфенди, руьгь къени, рикӀ михьи инсан тушни вун? Пачагь яргъа авайди хьиз, Аллагьди цавун кьакьанда ава. Адални чи гафар, чи умудар пачагьдихъ агакьда. Я регьимлу Аллагь, гъурбатдин рекье ви регьимдикай тӀумир чун. Эхь, Агъабег, эхь. Чаз амукьзавайди Аллагь Тааладиз вай, зар вай. Пачагьдиз я чунни, я чи къуллугъарни герек амач. Чун адан ихтибарда ава, ихтибарда. ИкӀ жеда чизвай вилик, зун ам эвер гунив рази чизвай. Мад сеферда гъалмиш хьана чун, Гьасан эфенди. Чарабурун къастар патал чна чи хуьрер, кӀвалер чукӀуриз туна. кхьенва хьи, эгер жуван гуж акатиз хьайитӀа, экъечӀ дяведиз. Мал-девлетдалди, девлетдалди, пулуналди ацукь ийидай затӀ туш. Язух ша фагъирди. Аллагьди ша камил, фагъир инсан. Ай, за вучиз килиг? За куьн вири пароходдиз акьадарна. Гъиле битмишарди. Куьн, куьн. Са вун квачиз. Къарагъ квача! Дербент шегьердин комендант генерал Мадатован эмир. Сифте нубатда пароходда суьргуьндиз акъуднавайбурун кьадрра. Абур Харьковдиз кьван фида. Вири рекьер, хуьрер ва харжияр Урусат пачагьлуди вичин хиве къачузва. Вирида вирибуруз къулай шартӀар яратмишда. Чеб дуьз рекьел алаз къалурзавайбуруз вахтунилай вилик элкъвена хкведай мумкинвал гузва. Им чахъ галаз сия, закъал кьурди, вилик экъечӀна гимидиз хкаж хьуй. Мукьвабурухъ дустарихъ галаз рахадай ихтияр ава. Анжах халкьу шехьал галачи. Гьа икӀ. Гьа икӀ. Суьргуьндиз акъудзавайбурун и дестедик кваз Астрахандиз кьван пароходда аваз агъадахъ тахсир крар хъийизва. Куьре округдай Зугьраб хуьруьнви Жабраилан рухва Нуьмет. Хкаж хьуй. Самур округдай Хуьруьгви Юсуфан хва Абдуллабег. Хкаж хьуй. Кефер патал Табасарандай Рукелви Исакьан хва Агъабег. Хкаж хьуй. Алкьвадарви Абдулла эфендидин хва Гьасан эфенди. Чун вири Аллагьдин рукӀариз хьана. Анжах гьадавай чун хуьзни жеда, рекьизни. Вичин регьим цатун тавуна чун яз. Эхь, са эхь. Хизандикай вуна хажалат чӀугваз тахьурай. Закайни хажалат чӀугваз тамир. Зи хизандал вил алаз я, стха. Аллагьди нусрет гана, белки ихьтин йикъар хъсан йикъарни жеда. Са тахсир хьайи инсанар тир, белки чун субут хьана, элкъвена хъфин. Жеда, жеда, жеда. 27 юкъуз вил алаз гими къе гьикӀ рекье твазватӀа, гьакӀ къаршидиз хъийида. Бес я, фасмали роби. Хкаж хьуй. Гьар са декьикьадик хайи дагъларивай мадни яргъаз акъудзавай чун сифте гьуьлелай Гьаштерхандиз, ахпа Царицынодиз, анайни Орёлдиз, Тамбовдиз кьван фена. Эхиримжи вине чна Тамбов губерниядин Спасск шегьерда кутуна. ТӀейин хьуй адан хъуьрена, лайихвилел тарифиз. Нурдал чина хъуьренва, суьгьбетрал хас арифдиз. Чинал анар сквер хьиз, кузвай яру пӀузаррал, шумудвилел бедендин адахъ авай гьунар. Дад квай гатун халидин къизил верей хурарал, иервилел парталрин, мубаракдин гафарал, зар зи бедал багьа тир вичин кустахвилерал, къурхутвал квай жейран хьиз, къекъвезвай кьван рекьерал. Амай вири михьи тир лишанрални ерирал. 16 йисалай диканваз адаз ухшар перийра. Фикирдиз гъун четин я идалай артух тӀебиат. Ширинвилиз артух тир мад масадан насибат. Ада твадай есирда руьгьер пегьриз ксарин, женнет багъдин ерийрихъ авай даим ялвариз. Ам дуьньядин абур тир, атирвал тир гьавадин. Хушбахт муъмин, вун адан гъуьл авуна Худади. Азадвилихъ лезгийри чеб ялзавай гьар са девирда. Гъалибвилер жез гъиляй физ, цӀийи затӀиз мад тефийра. Аллагь шукур, гила нубат агакьайла Русатдал, умуд хьана, гьахълувилер гвай са девир чаз акъатда. Ачух жеда Дагъустандин вилик ракӀар савадвили. Ислягьвилин рехъ ачухна, уьмуьр фида абадвилик. Къуй Аллагьди хъсанвилихъ гьар са касдиз къастар гурай. Къуй вичел къе агатдайди зи мамнунрин ялвар хьурай. Секин хьухь. Ай, машаллагь, машаллагь! Машаллагь! Ягъа! Сим кьатӀ хьана, стха. Диде, уьзден рекьин, абрек-ребрек пирзар же. И гьалдиз къвен, гьа? Ибур эхиз крарин. Яда, секин хьухь. Чара авач зани пудухъ дуст. И царицадин къазамат вишерал дагъмиярва лугьузва. Дагъустандилай гзаф Гуржистанда, Сухумда ва гзаф чкайра амай санар. Вазма, вазма де. Абур белки урусри аксина экъечӀна жеди. ТуькӀуьриз гъилив авуна жеди абуру. Амма заз! Заз! Агъул дередилай гъейри маса чка герек атай туш. Гьамни тахсиркар вун я. Секин хьухь. Ви суалдиз Гьасан-эфенди жаваб гурай. Суд-дивандин рекьяй арифдар гьам я. Яни Гьасан-эфенди тахсиркар вун? Эй, дустар, тахсиркарвиликай рахайтӀа, и къазамат авайбуру садазни са суд-диван хьана, тахсир кутун тахсирлуяр туш. Абур вири чпелай агъада авайбуру бюллетенрик акатна, иниз атанвай. Зунни гьакӀ я, ингье, и захъ галай юлдашар. Ибур вири дустар, халкьдин патай ихтибар авай, пара гьуьрмет авай кьегьалар. КӀан хьайила, тахсир кутун акьван четин кӀвалах туш. Ихьтин алаш-балашдин, къалабулухдин девирда белки тахсиркарарни авач. Вуч? Зун гьакӀ я? Вунни абреквал инсандин викӀегьвал хьиз, муьтӀуьгъсузвални я лугьузва цӀийи къанунда. Вуни? Вуни абур патай? Къанунрал гьалтайди я зунни. Дустар, за квез лугьун. Заз гьеле тийидиз и агъулви Абдулкъафаровакай ихтилатар, гьадан кӀевникай кьисаяр, зун гзаф гьейран жедай кас тир. Ингье, эхирни чи Куьредин дагъларивай икьван яргъа чкайра зунни ингье Пирназар таниш жезва. А, Пирназар? Эгер вуна лугьузвай Абдулкъафар ва халкьдин вичи патай Молла Пирназар тӀвар ганвай абрек-ребрек им ятӀа, къазаматривай зун кьаз жедач. Дустар, ша чна чи кӀвалах генани четинар тийин. Зазни чизвай туш зи тахсир вуч ятӀа. Да, ван къвезвани? Ви тахсир Ширвандай тир лезги манаф ашукьвал я. Мецин хцивал. О, да. Ничахъ галайни четин. Ина дустар кӀанзавайди виридалайни ви мани я. ГьакӀ хьайила, лагь жуван мани, ви манидин сесини ина чи ажугъ хьанвай рикӀерикай газ гуда са тӀимил кьван. Перишан рикӀерикай. Гуьгьуьлар ачухарда. Лагь, ашукь са мани, лагь. Шехь са мани чи шегьердин ван, гьич садазни къвезвач. Азиятди къачузва чан, гьич са чара яз жезвач. Чун рикӀ алай инсанар тир, са рикӀни чир Я халкьа вун, Халикь вуна чидай руьгьни беден чи, алуд чалай зиндани кьар, кьери рекьел хквен чи. Ша мамнунан эвердиз вун хутахайи чилерал, амай уьмуьр ви рекьейбур алкьвадарни сиярал. Ша мамнунан эвердиз вун хутахайи чилерал, амай уьмуьр ви рекьейбур алкьвадарни сиярал. Баркалла! Акунани гьикьван гуьгъуьнлай ачух Завай цӀийи манидиз чалар алакьнай гьа, Гьасан эфенди. Валлагь, ачух. За жуван чӀалар и жувалайни перишанбур жедатӀани гьич фикир авунач. Гьабур лезги манафар ад лугьуди хьи, ад лугьуди хьи. Ина жанаби генерал, граф-губернатор Лорис-Меликов къвезва. Э! Урусатдин император Александр Николаевич галаз жеда! А? Югъ! Британия генерал-губернатор. Александр Николаевич галач, ваъ. Ам накь Петербургдиз рекьяй хьана. Жанабияр, шукур хьуй вичин чӀехивилиз, Александр Николаевич халкьдиз атанва. Куь арза тавакъуадал агакьначтӀани, жаваб за квел агакьарзава. Куьне суд-дума авуна, гьар сан тахсир вуч ятӀа субутарун истемишнава. Ва суд-дума тахьана суьргуьндиз акъудунал наразивал малумарнава. Гьайиф хьи, Кавказдин бунтарин месэлаяр къенепатарин крайин министерстводи идаре ийиз. Александр Николаевичаз абурал машгъул жедай мажал авач. Алпадарви Гьасан. Гьасан. Шад я, шад я. Штабс-капитан Агъабег. Агъабег. Ашукь Манап. Ашукь Манап. Прапорщик Гьасан Ханбег. Поручик Абдуллабег. Штабс-капитан Нухбег. Пир Назар. Ай-яй-яй. Пир Назар. Жуваз Дагъустан чидайвиляй, жуван уьмуьрни са шумуд йисуз дагъвийрихъ галаз алакъалу хьайивиляй, за квез малумарзава. Куьн, дагъустанвияр, и цларин кӀане ацукьун шартӀ туш. ЭкъечӀ шегьердиз, квезни чи ерияр акурай. Инрани куь чидай, квез чидай инсанар авачиз туш. Заз ван хьайивал, Ахцегь къеледин начальник, Дербент шегьердин комендант тир полковник Кучетича куьн вичин кӀвале кьабулна. Эхь, жанаби генерал-губернатор, зун адахъ галаз таниш тир. Чун ада къазаватда тунач, саки пуд юкъуз вичин кӀвале кьабулна. Гьатта вичин шикилни савкьват авуна. Аквазвани, аквазвани. Инани квез дустар авачиз туш, жанабияр. Зунни гьабурукай я. Дербент шегьердин, Дербент къеледин начальник тир чӀавуз заз дагъвияр хъсан чир хьайи. Зун абурун викӀегьвилел, ягь-намусдин мягькемвилел гьамиша гьейран тир кас я. Аллагьди хуьрай куьнни, чунни, жанаби генерал-губернатор. Куь патай чаз авай майилар пара багьа я чаз. Амма жеч кӀвалах, чи кьисмет гьихьтин жеда лагьаз. Къазаматда куьн амукьдач, жанаб. Къе-пакакни рехъ давамар. Орёлдиз, Тамбовдиз. Анрани квез вахтар ва хеяр дигиз жедалди амукьдай хуьрер, чкаяр тайин ая. Урус пачагьлугъдин патай квез йикъа 20 кепек, яни вацра 6 манат. Чавай жедай хъсанвилер ибур я, жанаб. Фарагъатар сагърай, жанаб генерал-губернатор. Пака кьилел вуч къведа чин тийиз, и гъурбатриз акъатнавай чи рикӀериз кьиле теселли гана. Пара сагърай. Халикьдин регьимдикай хкат тавурай куьн, жанаб. Амин. Кьуд суварин арада квез ацукьун шартӀ туш, жанаб. Шегьердиз экъечӀиз кӀанзавайбуруз ихтияр ава. Ятар, рак! КӀан хьайила рак тату! Я, им ахвардакай гьакъикъат? Гьакъикъат туш, Абдулла, гьакъикъат! Дустар, дустар, вири халкь Халикьдин ихтиярда авай. Шукур вичиз, я Аллагь, я Рабби. Ашукь! Я гьа ихьтин вахт алукьнава чи рикӀериз. Герек сад кьван сад вахт севимай. Я Аллагь, я Аллагь! Зи рехъ, дустар, уьмуьр мадни пис такурай чи, хажалатвай гьар йикъакай йис такурай чи. Инсандиз хас я писдини, хъсандини хьун, гьахъдувандихъ я варди зез кис такурай чи. Инсандиз хас я писдини, хъсандини хьун, гьахъдувандихъ я варди зез кис такурай чи. Дерт авайдан вилералди къведай адет я. Сабурдин идан паризам недай адет я. РикӀ гьерекдик кваз гумайла руьгьдин мягькемвал, кӀеве гьатай беденни сагъ жедай адет я. РикӀ гьерекдик кваз гумайла руьгьдин мягькемвал, кӀеве гьатай беденни сагъ жедай адет я. Экъечӏ, дустар, экъечӏ вири, мани кӏанзава куь кӏелерай, хажалатри кӏудаяри, гьар са чару заз эверай. Экъечӏ, дустар, экъечӏ вири, мани кӏанзава куь кӏелерай, хажалатри кӏудаяри, гьар са чару заз эверай. Ашкъи манаф, лезги манаф, къведач шекӏи Ширван туна. Къени къастар, мурадар сад къведа гъвечӏи заман туна. Ашкъи манаф, лезги манаф, къведач шекӏи Ширван туна. Къени къастар, мурадар сад къведа гъвечӏи заман туна. Къени къастар, мурадар сад къведа гъвечӏи заман туна. Къени къастар, мурадар сад къведа гъвечӏи заман туна. За лугьуз аквазва штабс-капитандиз. Агъабей, дустар, зани ве дустар. ИкӀ рахазвачни? Я Агъабей, икӀ рахазвачни? Э, дустар, захъ амач лугьур, талгьур. Акьул амир, дустар, ахьтин йикъар чаз хьве хьи. хьи. Къе-пака чаз Урусатдин гатфар аквада, ахпа газ, ахпани кьуьд, зул. Бегьерар, цуьквер, абур чи вилик мегьле гьа. Им жеда, женнетда кӀандач, дустар, заз. Зи гатар, зи зулар алат хьана фена. ЧӀарабурун къастар патал чна чи хуьрер, кӀвалер чукӀуриз туна. Зи бегьерар, дустар, тар-мар хьана. Са тахсирни квачир, ватан эгьлияр, ватан чӀух. Агъабег, рикӀин хамир, вич жеда, ахпа ваз. Валлагь, сагъ-сав вацралай артух я, зун и чкайриз акъатна. Я Гьасан, я чан стхаяр. Гьамиша гьа куьне гьа са ихтилатар ийизвайди, квез маса чӀалар квай чизмачни, гьа? Мед, цӀазва школа гьатта, Салигьат. Я чан стхаяр, гьикьван виридалай аватӀани, квез дуланмиш жедай чкаярни ганва. Гишила тахьун паталди гьар садаз 6 манат пулни гузва. Валлагь, ахьтин къаярай живерай, вад аял гуьгъуьна аваз иниз къведайла, зазни гзаф кичӀе тир, стхаяр. Гила зазни ингье гьа квез хьиз, гьар аялдин кьилиз 3 манатдай артухарнава. Агъабег стха, кьурай и кьужур капӀудай. Я дустар, герек туш куьне инжикли жемир. Чухсагъул. ХупӀ, чан стха, хупӀ, хайи капӀадин дад галай шурпа я. Себеб жеда. Чухсагъул, чухсагъул. Яваш, яваш, Садик. Чухсагъул, Салигьат вах. Вун гзаф дерибас тежер я. Ви хъсанвилер Аллагь Тааладини инсанрин рикӀелай ракъурдач. Эгь, дустар. Валлагь, хъсанвал гьахьтин затӀ я ман, я чан стхаяр. Салигьат вах. Баба, сагърай, сагърай. Салигьат вах. Ваз, чухсагъул. Ваз зи кӀвале лугьуз жеда. Дуьньядин тарих кьван, Гьасан эфенди. Гьич фикирдиз гъиз жедани за ваз, ина, Рутул дагъларивай яргъара, за чида, зун чида кваз дуьшуьш жеда. Хьана валлагь. Са кьвед-пуд йис идалай вилик Ахцегьа Рутулиз хъфизвай рекье заз, рекьин къерехда хер хьана, иви фена гьелек жезвай урус акуна. Урус ятӀани, Салигьат вах, инсан я лагьана за. Жуван галайбурукай садав балкӀандал хкажиз туна, тахна дам хцегъа чукур. Ахпа жерягьвилерикай зи имиди тамиша ам, испасда тир кьван. Валлагь. Акурвалди чир хьана тачун. Ва чун вири-вири вичин кӀвализ илифарна. Алдатдач зи касдин рикӀелай абур хъсанвал алатнач. Алатнач, стхаяр, хъсанвал гьич са касдин рикӀелай алатнач. Эгь, дустар, эгь, дустар, чи кьисметдиз четин вахтар галаз чӀав акъат хьана. Абур! Чан стха! Гьикьван эхтун я зи касдин рикӀи! Ай Аллагь! Ваз шукур хьуй, я Рабби, я Аллагь! Агь, хажалат! Дуьньядилай фена ви дуст, гьардаз рикӀин дарман хьайи. Къариблухда вахтсуз бере а дуьньядиз мугьман хьайи. Жегьил вахтар тухвай шаддиз, вич рипицӀи ваваз. Кьуьзуь жедай чӀавуз гъурбат, кьисмет хьайи къураз-цӀраз. Вун Аллагьдин патав фена, чан дерт чӀугваз амукьнач чез. Вад кас вуч я, ви сунал чун ацукьзава гьар юкъуз къвез. Белки гуьмбет эцигин ви сурал вацран пад гуз кӀилел. Тарих алаз ви кьисметдин, цӀран тийир митав къванцел. Кучукнава лугьуз аник Дагъустан ви машгьур агъа, къуй анани вун Аллагьди регьимдикай тахьуй яргъа. Гъурбатарин есирда ваз пашманвиле амукьда зун, тек Межнун хьиз вахт я чӀугваз, гьич рикӀелай тефир мамнун. Я цавалай тек вини лиф, ви лувар захъ аваз кӀандай, хура цаз хьиз авай гьайиф, акъатна ша рахаз кӀандай, акъатна ша рахаз кӀандай. Йисалай артух я зун и чкайриз акъатна. Яраб зи Афизат балади чакай гьикьван дерт чӀугвазва. Яраб зи Абу Муслимани Абдуллагьа гьикьван дерт чӀугвазва. Я Аллагь, мус куьтягь жеда и зиндандивил? Мус аквада чаз чи гатфар, гагь? Къе пака Алкьвадрин дугуна иннирин багълари цуьк ийидай вахтни я. Салигьат, вун кӀвале авани? Эхь, бес зун гьина жеда, Гьасан? Аялар гьина? Аялар? Аялар кӀел кхьиз чидайбуру кӀелзава, кхьизва. Амма ибур чпиз къугъвазва гьаятда. Вуч хьана, Гьасан, хьайи кар авани? Ават, гьи тадиз кхьидайвал вахт авач, аялар. Тадиз пенг гваз хъша вири. Ибур вуч суалар я, итим вуна заз гузвайди? Зи Абдуллагьакай, Абу Муслимакай хабар агакьнавани? Абурун кьилел дуьшуьшар атанвани, Гьасан? Ва, я кас, ва, ва. Гьасан эфенди! Гьасан эфенди! Гьасан эфенди! Ваз ван хьанани, а? Яраб жедай кар я жал, вучиз жедач кьван? Хайи крар тӀимил туш хьи. Вуч хьанва, я стхаяр? Закай вучиз чуьнуьхзава куьне? Бес вуна лагьанвач, я Гьасан эфенди? Бурда пис вакъиа кьиле физва лугьузва. Вуч? Зи Абу Муслим, ам дуьшуьшдик акатнавани, Гьасан? Чуьнуьхзава закай. Пачагь кьенва, Салигьат, пачагь! Бомба хъиткьинарнава. Вуна вуч лугьуз, я Гьасан? Пачагьар хъиткьинар жедач и, Гьасан. И дуьньядал тежезвай са затӀни авач, Салигьат, са затӀни. Вири, вири Аллагьдин кьадардал, я Аллагь. Эхь, дустар, Александр Николаевич пачагьдин тахтуниз Александр Александрович. Эхь, чидач, чидач гьич жеда. Хийирдиз хьурай, я Аллагь! Хийирдиз хьурай! Заз аквазвай ахварар алукьдай хьтинди я. Белки хайи ерийрихъ ялварзавай чи рикӀерик луварар гатин. Я Аллагь! Я Аллагь! Хийирдиз хьурай! Хийир! Ша, стхаяр, ша за квез аспурар ачухда. Хийир Аллагьди гурай. Са дегишвал гьикӀ хьайиди жезвайди я? Яраб, яраб заз рутул дагълар ахквада жуван. Дустар, заз белки чи кьисметдин йикъар дегишардай вахтар акьван яргъал алач. Вичи тазун ве, а? Эй, чи Халикь, хин кьа чун ман гунагьрилай кьимибурун, къалура ман регьимлувал, анд акуна фейибуруз. Эхиратдин югъ атайла, ви мергьемет абуруз къалур, бахтлу ая абур вири, женнетдин бар цава кутур. Чи рикӀерни кӀеви ая, абурувай къакъатнава, веледрикай, багърийрикай ни яргъариз акъатнава. Гьина, гьикьван хьанатӀани, къариблухар тазва чна. Гьикьван залан жезватӀани, пара кӀула кьазва чна. Гьикьван къване гьал чидатӀани, хвена чна руьгьер сагъдиз, цӀийи дустар таз ватандиз, хъфизва чун уьзуьагъдиз. Дустар, ша чна Салигь атан суфрадал вуч ятӀа дадмишин. Урусатда хьайи йисара за анламишна, урус халкьдихъ галаз мукьва хьуни зи фикирар, хиялар кьетӀен инанмишвилиз элкъуьрна. Заз а халкь лап мукьва хьана. 1883 лагьай йисан 27 лагьай июндиз хизанни галаз зун Дербентдин чилел эвичӀна. Пакадин юкъуз зун Алкьвадрал хтанай. гьевесдаказ къаршиламишунай квез зурба тир чухсагъул. Квез салам алейкум. Салам алейкум. Квез хабар хьанани чун агакьайдалай, а? Сагъ хьуй. Чун гьазур я вири кьабулиз. Я Агьмед, Агьмед! Йифиз кӀулан фена, алатай агакьайди я чун. Я Агьмед! Гьа, Шамил! Хъсан ман я. Дахъ рагъданвач? Рагъданвач, парталар лукӀна къведа, къван. Я? Эй, килиг гелега вачар, я маса сера. Гьасан эфенди, къаршиламиша. Салам алейкум. Яша, Гьасан, хва дидеди, вун хтурай, ракъар-варцар хтурай, и чи хуьруьз бегьер ва багълар, бахтар хтурай. Ингье, зи халкь атанва игит хциз. Хваш гелди лугьуз атанва. РикӀел адан лугьур ширин келимайри ацӀанва. Физва зи халкь, вуна галай инсанвилин рекье аваз. Бес адан пайдахъди кваз, гъалибвилин пайдахъди кваз, даим кьилел вине аваз. Зи пенжерда гуьл цава, ацӀанвай гуьзел цава. Цавара аваз къведай цава, зун рикӀе аваз вине цава. Салам алейкум. Квез вучиз ятӀани Аллагьди хьайитӀа. Эхиримжи вахтара зун гзаф чкайра хьанва, заз гзаф крар инанмиш я хьи, цӀийи уьмуьрдихъ ва чирвилерихъ яб гьар са халкьдиз ва касдиз, гьар са инсандиз хас лишан я. Чаз. Амма чи уьмуьрдин кьетӀенвилери ам чалай къакъудзава. Чирвилерихъ яб тийизвайбур, аялар савадлу хьуникай фикир тийизвайбур гьихьтин зинаткар я? Инсандин лайихлувал девлетдилай ва акьулдилай, ада вичин халкьдиз гузвай хийирдилай асулу я. Дагъустанвияр чун вири стхаяр, четин йикъара им чаз субут хьана. Амма абур вири вахтар вижесуз мидявилера гуж тийиз, чирвилерихъ фин лазим. Гьахьтинда, зи хуьруьнвияр, чидач куьне гьикӀ лугьуда, и вири крарикай менфят къачуна заз Кьасумхуьрел са мектеб ачухиз. Къуй чи лезги балайрини чпиз урус чӀалал дихьелурай, чирай, чирай. Урус чӀалал, урус чӀалал ийин пешеяр, илимар чирай. Ви фикирриз, ви инанмишвилериз Аллагьди къуват гурай, чан хва. Жувакай, жувакай рахада Аллагьди гайибур. Зазни жуван буба Абдуллагь эфендидилай ирс яз и хуьре эцигай мектеб гьамни кардик кутаз кӀанда. Къуй чи балайрини чпиз гьар жуьре рекьерай пешеяр хкяна. Белки, белки гьабурун арадайни, ингье, ибурун арада и чи хуьруьн тӀвар хкаждай, машгьур ийидай алимарни, гьакимар акъатин. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, вири ибур, шукур хьуй вичиз, Аллагьдин къадарар я. Пакадилай башламишна, ваз квез гьикӀ аялар аватӀа мектебдиз. Къуй абуру савадлувилин багъда илимдин чепел кьурихъ галдугиз хьурай. Ваз Чир вилер гуз кӀанзава заз, инсанар хьуй аял. Ватандизни даяхар хьуй, савадлу тир кьегьалрикай. Къуй фикиррай инанмиш хьуй, гьар сад халис инсан тирди. Къадир течиз авамвиле, уьмуьр винив залан тирди. Зи лезгияр чир вилерин вацӀа ширдал алаз хьурай. Ракьун рекьяй, гьуьляй, вацӀай, гьерекатда аваз хьурай. Халикь, вуна гунагьрин хъен алуд завай, бес алурай. Алахъ тавур хъсанвилер хъийидай са рехъ къалурай. Мамнун, вуна тади ая, рекьидай югъ агакьдалди. Субут гурай, къени крар пара ийиз алакьдайди. Гьадалай инихъ 27 йис алатна. Ингье, за жуван уьмуьрдин ктаб кхьена куьтягьна. Я Аллагь, зи гунагьрилай гъил къачу вуна. Зи мевейриз веси. Арада кӀанивал ава меслятвал аваз яшамиш хьухь. Инсан рекьяй акъуддай крарив акатмир. Илимдал ва жуван халкьдиз менфятлу крарал машгъул хьухь. Вахт агакьайла, къуй куь мамнунни женнетэгьлийрин арада хьурай. Адан сурун къванцел ихьтин келимаяр атӀутӀ: Зи халкьди вич мукьвара азадвилин луварал хкажда. Амин. Гьирутба гьуьндуьр авурай Мубарак Гьасан-эфенди, жизви эксиквал такурай дуьньядилай Гьасан-эфенди. Гьар илимдиз я вун даях, дуьньяда гьатнавай сурат, элдин гъилел экуь чирагъ. Зун я вал Перван-эфенди. Гьа муаллимрин сенед я вун, тамам диндин миндад я вун, гьар алимдин устад я вун, дерин гьуьл Омман-эфенди. Дерин гьуьл